KSA Gandhipur Unit atumpen Awareness Campaigne amei padupon. Pini porphai kri sira achiti malom Gandhipur Hindi L.P School along Bokajan District KSA atum kapinkhat pon atengsi Gandhipur KSA Unit atum Cheroktok amei padupon. Sonsi KSA Gandhipur Unit meiphu Jipsing Taro pen mei charipon si mei athepi KSA Gandhipur Unit Chunbang Sonju Teron pen jaipon. Bangso along Raju Engleng meiphu Bokajan District Committee Desoi Teron Chunbang BDC Babu Teron Social Worker Long Inghi Teacher Mohori Terang Dal Bahadur Tamang Teacher atum chetong dunsi ardi pidun. Aduntu Bangso along child marriage lapen quality education aputhak chethan chimum ponsi kewang jilang ani koson si ke paprang dun thekji mapu hai hoyalam the jaipon. Nilitum non makachisig ven lapu ke avi sitamin litum non penang anadim kelang pon las puson dolo je elitum malong tin sitame labang so tomon bang jamni je elitum makhai sitame paprangon thek nangi lo charlie hen la pen la child merit aputhak bangke ington nangi elitum makhai da paprang du nangi blongte posen elitum hen pension repon non ma takenang sot long den litum penang andim ka thek long do litum Bokajan ha war bolelang dam long de helloving arlu sonda pini hedipi area da penang anadim do po par ha do ka penang lok moing ti side penang lok nilitum kap do ka ve nilitum area teng chalang dam long borpung tarpung an stam litum ke bang jelang la bang so puthak bang kan litum pachetang dai pun bang tam to tangte pini nilitum Karbilo Charlie song Bokajan District Committee pen kapinkhat pon ateng Pini ladak Gandhipur Hindi L.P School along kapaman pon dak chapatir pi pon lake Gandhipur KSA Unit tumase chapatir pi pon lo Pini ladak jai mekideng pon lake Karbilo Charlie song pen kamat hapon la pon lo je education awareness la pen chalmere dapatha la sonni topic and bense peni li tom la bang so jai me kaman pon lo atheli tom theklong karbia homa salong mate karbiang long pinang an nilitum loka charlie la puson kapa phido non sonda Gandhipur long ke ilitum Bokajan ha war ben town ben ka hello ta kilometer cap krip hoba dola lasila puson adim long nilitum ajak ding open mathalo je ilitum lo charlie hen la pen tok la nang hen bang ka prang pon nang ya kenang sot ilitum ma society long ta poka matha ben sin ilitum la bangso Gandhipur long ke dam tang por ho pen litum Bangso KSA Gandhipur Unit ta parja pen selang litum han padeng pon lo la pen la child merit ta puthak seta me litum penang an theklong child merit ta bang ke